Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir, I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. Tapasonang maruhansan, martangi yang mahita. Magor nito di Purbadia, amin. Martua maganup na makabiyari, Jehovah. Na marparangi diak kadalanna, say panganong mundo, na niulan ni tangamu, martua maho jalasonang. Saya sonido tomo Jaho dan pasu-pasu bawa nama kabiari Jaho. Sori pada nama pasu tulis sewana jupakani hari atudo agana babaku kudiha. Posto rohani harajaan di nasida isinamo pe dan tagamon kurangan nasida. Tinggal roh nasida tu ibana dan mengadong najat salin mamul ibana. Ima rohana orang isi jana jaida satu surga dipaham. Si bawah do anggorupa hasolwan roha jalalu sampindo aulio sori pada nama kabiari Jehovah ido si pujio. Haleluya, martangi yang mahita. Ale amanami dari Banua Ginjang, hodo na mengatur hon patrongan sari pioni, ida hodo dongan namion, Benni Sapetua Sihombi, dohot Widya Loren Rokaya Guru Nababan, namarsak kaplahomar bagas. Jalan hodo nasida di bagasa kasine roham. Pasu-pasu jalan ramuti manasida. Marhidehide pakaholongin. Rajai manasida marhidehide tondi Purbadia. Amin. Bundul mah. Ya
Dameni di batana sumurung siang selalu narohan di mana mangaramu di age-age bawah pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan dai. Amin. Damang doa daina hatani di batana negeri ucapan iman di anak doa bunyi nalahu mamuka paklonga sare bioguna wenet hamido imasian Yohanes bintu 15 ayat 12 songonoma diro isi omma patiku naing ma marsya holonga kamu songonau nama kaholongi hamu. Di bahasa Indonesia didok, inilah perintahku, yaitu supaya kamu saling mengasihi seperti aku telah mengasihi kamu. Ima yang bersahana di tengah-tengah ni gulu tahun jala ido songun sada pakirimon bahwa asalnya dihaholongi kita. Las ido nama moncur rohata tarlumobima dinalahomamuka nang pardongas saripioni takas marhide holongido jala ido songon dasar dohot ojaha nalaho patubuhon ima nang pardongas saripioni songo tandana hita nang mangulu di bagasan ibana mangulu nang di bagasan kita. Laus ido nang hatani debata imam marhide-hide tu hatta Yesus nang tu sisianna jala omma nalaho sigulahonun niaka sisian itu hatta Yesus ima nang di tonga-tonga ningolu wasa nagabe lohon ni debata ima tu hatta Yesus ima tu akasisian laus marhide nang di bagasa tikyo asa tuktakas manatusi hita nang di pangatusion di holo nang binasahan di debatan nang tubuh tibio alaino molo PHB hita mangulapon holo nang di pulau di Tuhan Yesus ido tandana hita nau mabulu di bagasan ibadah jalan hidei ido negara sebelah hono dia kena porsea dan mau binang dihasil kalo jalan tangkas ido nang pasuruan di debatan dan mau binang di tomat-tomat di gol asan yang hita mabulu di bagasan holok nasian debatan suam sonido nang dihamuna dua ima diamau benni sampai tua si hombing dohot Widya Loren Rokai buru nababa 2 minggu na lewat nunga namartukul hamu di tonga-tonga ni Oriental. Jadi dohoton dingot hamu dobe pada muna dinamartuk poli ingot hamu doma diamang si bendi di inang Widya ahad tae pada munai ulang do isarana taruh taimo habe omma bukti nakali do noai tingo tamu do be na pasti
adong tulu hal marhige partu boloni di batupa nang di tonga-tonga nang huriai laos nang di bagasan di kion om mahamuna padualiho na jongjong nang di bagasan altaron